Künüñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Aqmescitte suv berilüv grafigi aprelniñ 24-inden sakinlerge yengilce olacaq. Qırım paytahtında yaşağanlarnıñ evlerine suv er künü saba altıdan yarı gecegece berilecek. Böyle qararnı Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov qabul etti. Mevzunı Davut Çahalov devam ete. 18, yerine altı saat. Endi Aqmescitniñ sakinleri aman-aman bütün kün suvnen olacaqlar. Devamlı yağanaqlar ve yerastı menbaalar sebebinden grafik deñiştirildi. Olga Şumskih, Aqmescit sakini, ayta ki, suv yetişmemezliginiñ keskinligini duymay, grafik boyunca suv söndürilgende o işte ola. Utrom est, veçerom est. Saba suv bar, aqşam bar. Saba beş-altıdan onğace stabil şekilde ve aqşam dörtten doquzğace. Raatlıq künleri ve bazar künü ise suv bütün kün oldı. Amma tezden suv almaq içün büyük savutlar kerek olmaz. Aqmescitte suv tek gece aqmaycaq. Grafikni yerastı menbaalardan suv berilüvi artqanı ve anbarlarda suv toplanğanı sebebinden mümkün oldı. Böyle avaleni Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov berdi. Aqmescitte bu grafik yılnıñ soñunace saqlanacaq. İz podzemnıh istoçnikov budut podavаться 110 tısяч kubometrov v sutki vody. Aqmescitke bir sutkada 110 biñ kubometr suv kelip qoşulacaq. Cumaertesi künü, aprelniñ yigirmi dörtünde, saba saat altıdan Aqmescit başqa grafikke keçe. Saba altıdan yarı gecegece sıcaq suv olmaycaq. Cuma aqşamı, cuma künleri grafikler bozulması mümkün. Suv bulançıq, keyfiyeti yaramay ola bile. Aqmescitniñ suv anbarlarında toplanılğan suv sekiz ayğa yetecek. Bu aqta suvnen teminlenüv boyunca er aftalıq brifingte cumhuriyetiniñ vitse-premyer veziri Svetlana Maslova haber etti. Onıñ sözlerine köre, şimdi paytahtqa suv bergen anbarlarda suvnıñ faydalı kölemi on million kubometrni teşkil ete. Pritok vodı za nedelyu sostavil dva. Bir aftada eki million kub suv qoşuldı, 303 kub suv masraf etildi. Aqmescit suv anbarından bir sutkada orta derecede köterilgen suv bir aftada 37 biñ kubometrni teşkil etti. Tek mart ayında şeerniñ esas suv anbarları Aqmescit ve Sabla köyündeki umumen alğanda üç million kubometrge toldı, Davut Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Çeşit çeki kategoriyalarında on küreş Aqmescitniñ merkezinde yerleşken Lokomotiv stadionında Qırım ve Aqyarnıñ cıyma taqımı ve Moskva komandası arasında boks küreşüvleri keçe. Boks aqşamı 1783 sene Qırım yarımadası Taman ve Kuban Rusiye erkânına qabul etilüvi aqqında manifest Yekaterina Ekinci ile imzalanuvına bağışlandı. Sportçılarğa qol tutqanlar arasında mühbirimiz Elmaz Ablâkimova, o biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Sultaniye! Kerçekten de Qırım ve Aqyar, Aqyar cemaat taqımı ve Moskva komandası arasında öyle bir körüşüvniñ qızğın daqqaları, cemaat taqımlarınıñ terkibine yarımadanıñ eñ küçlü boksçıları qoşuldı. Şimdi körüşüvler Birinci küreşüv keçe, yaqında tantanalı qısım yekünlendi. Sportçılarnı ve seyircilerni bayramnen qayırğanlar çoq. Tedbirge em de Qırım yolbaşçısı qoşuldı. Keliñiz, onı diñleyik. На этом торжественном мероприятии. Вы знаете, вот с большим уважением относимся к спортсменам, к нашим российским, которые поддерживали нас все время, то есть на протяжении семи лет, приезжали сюда, несмотря на санкционный режим, санкционный режим, на другие проблемы, понимая, что для спортсменов это тоже может определенными последствиями закончиться. Тем не менее, то есть, как бы, вот спасибо огромное. Сегодня я хотел персонально вот городу Москве, спасибо Владимира Владимировича поблагодарить, Кирилла Андреевича, который сегодня нашел возможность и прилетел сегодня э, в Республику Крым. С Михаилом Владимировичем ну, мы вообще здесь э, регулярно встречаемся по таким вопросам. И вопросы развития спорта, и вопросы, в частности, развития бокса обсуждаем совместно. Ряд планов с Кириллом Андреевичем сегодня тоже совместно проговорили. Думаем, что бокс будет двигаться вперед семимильными шагами. Ну и знаете, друзья, ничего так не укрепляет отношения, как товарищеские встречи по любому виду спорта. Уверен, что эта встреча пойдет на пользу. Ögde bizni daa doquz tantanalı ve meraqlı tutaşuv bekley. Üç raund, er bir üçer daqqa ve eñ meraqlıları aqqında biz sizlerge kelecek çıqışlarımızda tarif etecemiz. Studiya. Sağ ol, Elmaz, biz ise devam etemiz. 238 yıl devamında Qırım rusiyeli cumhuriyette ekinci Yekaterina imzalağan taqdir belgileyici manifestniñ yıl dönümi qayd eteler. Bu vesiqa sayesinde yarımada devamlı arbiy ve diplomatik qarşı areketlernen soñ Qırım Rusiye imperiyasına keçti. Neticede devletniñ sıcaq cenübi peyda oldı, Qırım ise toqtamazdan inkişaf etip başladı. Qırım tarihı başından berli Rusiyenen bir ince yipnen sarılı. Qırım, Taman ve Kuban Rusiye imperiyasına qoşuluvı bir asırlıq qarşı küreşniñ yeküni edi. Bu mında, Rusiyeniñ cenübinde olğan şeyler. Elbet, ertemi-keçmi bunıñ soñu kelir edi. Adetince, bayram künü parlamentariyler ve Aqmescitniñ reberleri paytahtta Dolgorukovnıñ abidesine çeçekler qoydılar, soñra ise knâz Grigoriy Potömkinniñ mesleatınen tarihiy qarar alğan imperatritsanıñ hatırasını añdılar. Tantanalı tedbir Yekaterinanıñ skverinde keçken asırnıñ yigirminci asırlarından coyulğan ve 2016 sene yazda fotoresimler yardımınen ğayrıdan tiklenilgen abide ögünde devam etti. Molodöjnoye köy yerleşmesiniñ yolbaşçısı Svetlana Kudrâvtsevağa qarşı hızmet taqiqatı açıldı. Evelki malümatqa köre, o, içtimaiy obyektler içün ayırılğan topraqnıñ general planını qanunsız şekilde deñiştirüvde qabaatlana. Faalciler çeşit idarelerge muracaat eteler, bu aqta bizim levhamız. Bu bizim topraq edi ve öyle de qalacaq, biz soñunace küreşecemiz. Molodöjnoye qasabasında beş damartanı on beşer sotka paylaştırıp olamaylar. Yerli faalciler aytqanlarına köre, başından bu topraq içtimaiy obyektler qurulması içün ayırılğan edi. Amma vaqıt keçer eken, qasabanıñ memuriyeti damartalarnı mesken qurulmasına berip başladı. Böyle qarar yerli sakinlerniñ açuvına tiydi. Olar razı degiller. Bu topraq tek men içün ya da qasabamıznıñ faalcileri içün degil, bu bizim balalarımıznıñ toprağıdır, bu olarnıñ kelecegi ve bu biz istegen şey degil, bu qasaba şurasınıñ yolbaşçısı istegen şeyler. Ve bizim milletimizni aqaretlemege iç bir vaqıt imkân bermemiz, bu oña keçmez. Yerli sakinler tarif etkenleri kibi, biraz soñra belli oldı ki, Molodöjna köy yerleşmesiniñ memuriyeti general planğa tüzetüvler kirsetken ve topraqnıñ qullanuv çeşitini deñiştirgen. Territoriyanıñ umumiy meydanlığı yaqın bir gektar. Yerli sakinler bu boş yerde bala meydanı, mektep ve ambulatoriya peyda olması aqqında arz eteler. İçtimaiy ceetten müim obyektler er bir qasabada olmaq kerek. Bu çoq yıllıq mesele. Faalciler yardım sorap, muarririyetimizge muracaat ettiler. Biz köstergen levhadan soñ, yerli sakinlernen körüşmek içün o yerge Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek yetip bardı. Ne içündir tek 2018 seneden soñ general planğa deñişmeler kirsetilgen soñ bu yer şahsiy mesken qurucılıqqa çevirildi. Tabiiy ki, böyle şeyler uquq qorçalayıcılarnıñ merağını doğura. Eminim, yaqın vaqıtta buña qıymet kesilecek. Aqmescit rayonı memuriyetiniñ yolbaşçısı Dionis Aleksanov da bu meseleni şahsiy nezaretine aldı. Cemaatçılıqnı toplap, o mebusnen beraber sakinlerni rayon memuriyetine körüşüvge davet etti. Molodöjnoye köy yerleşmesiniñ yolbaşçısı Svetlana Kudrâvtseva körüşüvge kelmedi, biz onen telefon vastalı bağlanmağa tırıştıq. Molodöjnoye qasabasında olğan vaziyet aqqında sizniñ tefsiriñizni yazmağa ister edik. Biz şimdi daa Aqmescitniñ rayon memuriyetinde bulunamız. Trubkanı taşladı. Yolbaşçı tefsir bermekten red etti, dep añlaymız. Yerli sakinler cumhuriyet yolbaşçısına, general prokurorğa ve tahqiqat komitetiniñ yolbaşçısına muracaat ettiler. Şimdi hızmet tahqiqatı alıp barıla. Şimdiki vaqıtta damartalarda iç bir qurucılıq alıp barılmaycaq. Bizim sakinlerimizni raatsızlağan mesele, evelleri, 2018 senegece anda yeşil zona olğan edi. İçtimaiy ceetten müim obyektler saqlı qalmalı. Bu bizim kelecegimiz, inkişafımız. Başqaca olmaq mümkün degil. Tek hızmet tahqiqatı keçirilgen soñ, Molodöjno köy yerleşmesi yolbaşçısınıñ areketlerine uquqiy qıymet kesilecek. Sabina Diniyeva, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescitte on bir azbar territoriyasını abadanlaştıralar. Umumen iyül ayınıñ soñunace 17 böyle territoriya yañartılacaq. Qurucılar eski asfalt qatını ve bordürlarnı alıp taşlaycaqlar. İşler Moskva akimiyeti ve Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurası arasındaki añlaşma boyunca alıp barıla. Güzel Mambetova devam ete. Gagarin soqağında beş qatlı evniñ azbarı köz ögünde deñişe. Tezden çaqıl yerinde asfalt qatlı ve dos-doğru bordürlar peyda olacaq. Azbar 20 yıldan berli tamir etilmegen edi. Bala meydanını da çoqtan yañıdan donatmaq kerek edi. Yol çuqurlarnen tolu edi. Azbar abadanlaştırıluvını qurucılar bir afta evelsi başladılar. Şimdi olar asfalt qatını ve bordürlerni demontaj eteler. Erifler yahşı çalışalar, bütün kün, olar mesüliyetli. Azbar pek yahşı olacaq, degen ümüttemiz. Daa yeşil ösümlikler bar. Kiyevskaya soqağında da azbarlar abadanlaştırıla. Mında qaldırımlar, skemleler ve urnalar peyda olacaq. Bu yerde biz bordür yerleştirilüvi işlerinen oğraşamız. Asfaltnıñ üst qatını alıp, yerni tegizleycemiz, yavaş-yavaş asfalt töşeycemiz. Aqmescit azbarları kerçekten de çeçek açıp başlaylar. Bu Moskva akimiyeti ve Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurası arasındaki añlaşma sayesinde mümkün oldı. İşler on bir territoriyada alıp barıla. Tış hızmetçiler yaqın vaqıtta nevbetteki azbar territoriyalarına keçecekler. Birinci iyül kününece Qırım paytahtında 17 azbar territoriyasını yañartmağa planlaştıralar. Güzel Mambetova ve Dmitriy Nizovoy. Millet içün. Vitse-premyer Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti yanında Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy vekili Georgiy Muradov Devlet Dumasına namzetler saylanuvı boyunca evelden rey berüvde iştirak etecek. Vesiqalarını o bugün tapşırdı, praymeriz mayısnıñ soñunda keçecek. Georgiy Muradov öz esas vazifesini Qırımnıñ ve yarımada sakinleriniñ havfsızlığını temin etüvde dep saya. Şimdi telükeli vaziyet yaratıla. O, ciddiy, teren ve professional işni talap ete. Qırımnı ve Rusiyeni çeşit halqara zıddiyetlerden qorçalamaq kerek. Qardaşlarımıznıñ Donetsk, Lugansk, Pridnestrovye taraflarınıñ taqdiri meni de pek raatsızlay. Amma ayrıca qayd etem ki, men içün eñ esası, Qırımnıñ havfsızlığını ve cumhuriyetimizniñ halqara alâqasını temin etmektir. Cumhuriy voyenkomatta arbiy hızmetke yigitler yollanıluvı devam ete. Bu koronavirus infektsiyasına qarşı areketler şaraitinde endi üçünci çağıruvdır. Baarlik kampaniya aprelniñ birinde başlandı ve iyülniñ on beşine qadar devam etecek. Episi erifler kerekli qorçalav vastalarınen temin etildi, hızmetke ketmekten evel olar kovid testlerini tapşırdılar. Bundan evel arbiy bölükte eki aftalıq karantin keçti. Birinci testler rayon priziv komissiyasını keçken vaqıt tapşırıla. Ekinci kere test ordu bölüklerine yollanmazdan evel. Em de priziv komissiyasınıñ episi azalarına aşılamalar yapıldı. Hatırlatam, keçken sene devamında askerlikke çağırılğanlar arasında iç birinde yuqma hastalıq tapılmadı, olarnıñ ekseriy qısmı Qırımda hızmet etecekler. Bugün Qırımda Qara deñiz flotunıñ çeşit qısımlarında qalalar. Bu em sail qısımları olacaq, em de yaldav terkipleri olacaq. Bazıları deñiz pehotasında tüşecek. Olar episi mında hızmet etecekler. Qırımda Dobro v selo, yani Köyge eyilik adlı Bütünrusiye proyekti başlandı. O, Sağlıq saqlav adlı milliy proyekt çerçivesinde amelge keçirile. Tibbiyci volontörlar FAP noqtalarına yol alalar ve sakinlerge tamam şu yerde yardım eteler. Bu nasıl yardım olğanı aqta bizim mühbirlerimiz tarif eteler. Bu skrining anketaları. Olarnı adamlar adetince dispanserizatsiyanıñ birinci basamağında tolduralar. Taze avada köylüler mahsus anketalarnı tolduralar. Bundan soñ mütehassıslarnıñ mesleatlarını almaq mümkün olur. Bu sefer eyilik Bağçasaray rayonı Büyük Süren köyüniñ feldşer Banay noqtasına yetip keldi. Biz bu skrining anketası boyunca birinci yollanma bere bilemiz. Adam qayda muracaat etmek kerekligini añlatamız, bu ne qadar acele olğanını ve sağlam yaşayış tarzı boyunca. Bu vaqıt ise volontör tibiyciler ayatlarda temizlik keçireler. Feldşer Banay noqtasınıñ müdiri Galina Yurişeva tarif etkeni kibi, kadrlar yeterli degil. O mında 36 yıldan berli çalışa. Ealige, bu ise 1600 adam, bir özü hızmet köstere. Volontörlar yardımğa vaqıtında keldiler. Kelgenleri pek yahşı, pek yahşı yardım eteler. Elbette, nevbetteki kere kelgenlerinde biz yahşıca azırlanarmız. Olar nenen oğraşqanlarını bilermiz. Bu birinci kere. Köyge eyilik adlı proyekt Rusiyede 2018 seneden berli amelge keçirile. Bu vaqıtta volontörlar kiçik köylerge biñlerce sefer yetip bardılar ve anda sakinlerge yardım ettiler. Proyektniñ esas maqsadı, sağlıq saqlanuvı mevzusında ealiniñ savatlığını arttırmaqtır. Tibiyciler çeşit hastalıqlarnı ögüni aluv aqqında subetler keçireler, anketalar toldurıla ve qan basımı ölçenile. Sizniñ qan basımıñız 120 yetmişke. Bu normal. Mariya Podolân kelecekte ekim olacaq. Er bir hastağa ayrı diqqatnen yanaşa. Volontörlıqnen üç yıl evelsi meraqlanıp başladı. O zaman tibbiy akademiyanıñ birinci kursında oquy edi. Ayta ki, böyle ameliyat çalışıp başlağan mütehassıs içün qıymetli tecribedir. Boş daqqa olğanınen, biz hastalarğa diqqat ayırmağa tırışamız. Bu, birinciden, ameliy alışqanlıqlar, em de hastanen qonuşuv. Volontör tibiycilerniñ nevbeteki yetip barğan yeri Qarasuvbazar rayonı olacaq. Liliya İslâmova, Lenuza Barseyitova ve Vitaliy Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Ustalar şeeri, yani Gorod masterov adlı sergi açıldı. Eskiden qalğan şeylerniñ kollektsiyası ziyaretçilerge qırımtatar medeniyetinen tanış olmağa imkân bere. Sergide mühbirimiz Daud Çahalov bulundı. Qırımtatar ustalarınıñ elnen yasalğan şekleri qadimiy zamanlardan berli tek Qırımda degil de, ondan tış belli edi. Nağış, quyumcılıq ve keramika şeylerini begengenler çoq edi. Bu esnafçılarnıñ bilgileri nesilden nesilge keçe edi. Bu elnen tikilgen çanta, Venera Bekirovanıñ işi. Bu sanatqa sevgini qart bitası aşladı. Bediy nağış ve altın tikiş ustaları kursını 2014-nci sene yekünlegen edi. Qırımtatar nağışı er vaqıt özüne celp ete edi, bu genetika seviyesinde olğanı kibi. Men er vaqıt böyle imkân elde etmege, meni ustalar ögrentkelerini istey edim. Ekspozitsiyada ayrı yerni ğayrıdan yaratılğan namazlıq ala. Bu ince işni Venera Bekirova Niyara Memetova ile beraberlikte nağışladılar. On doquzıncı asırda yaratılğan şeyniñ yañartıluvı 2019-ncı sene küzde başlanğan edi. Usta hanımlar tarihiy qıymetli şeyni yañıdan nağışlamağa qarar aldılar. Mına bu namazlıq öz tekrarlanmaz çizgilerinen, özgünliginen ve energetikasınen er kesin özüne celp ete edi. O endi olğan edi, mına bu aşağı qısmı bütünley ararğan edi, örnekler körünmey edi, çünki bu namazlıqnı çoq yıllar devamında qullanğanlar ve bu onıñ küçüne çevirilgen. Venera Bekirovanıñ çeber ellerinen yaratılğan daa bir şey musafirlerniñ ve ziyaretçilerniñ merağını doğurdı, bu panno tamam merkezde yerleşti. Kompozitsiyanıñ merkezlerinde sülâle teregi, onıñ tübündeki suv, yaşayış ep devam etkenidir. Aşağı pıtaqlar, ecatlar timsali, töpege ösken pıtaqlar ise, kelecek nesiller. Ekspozitsiya Qırım Medeniyet nazirliginiñ qoltutuvınen teşkil etildi. Adam er vaqıt öz etrafını dülber şeylernen yaraştırmağa tırışa edi. Şey dülber olması içün onı ustalar yarata ediler. Böyle şeylerniñ tışqı dülberliginden ğayrı ruhiy küçü ola. Ustalar şeeri sergisini avgustnıñ yigirmisinece körmek mümkün. İstegen er bir kişi müzeyge kelip, qırımtatar turmuşına ait dülber nümünelerni köre bile. Davut Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.